Hi, shalom mga idol. Aadi kita ha gawas, mauran-uran didi ha amon. Mauran. Pupuruton ko ti ini nga kuan. Ti ini nga kawayan. Kay hala, an am kamatis. Tinumba. An kamatis nga nag-asawa, tinumba. Babangilon ta. Anay. Mauran ngadi ha amon, guys. Ayan, oh. Mauran-uran ngadi ha amon. Kakadion ko ti adi nga am kamatis kay tinumba. Agi han hangin. Man. Mapauran kita, guys, hala. Kita niyo. Kita niyo, guys. Tinumba. Tinumba ini nga am kuan. Tak labuyo. Kay man daw in nga uuran, guys. Mauran, masirak. Kun mauran man liwat, may kulog, may kidlat. Ginoo ko, siguro ti it nga kamatis, naigo it ada han lilipak han kalibutan, di ngani an hangin-hangin nga gutiay. Kay bisan la gutiay balitaw, nakakabari hit puno hit kamatis. Ititigdong ko, itutuyok ko, bali ginbutangan ko hin usok. Iya, para ighigot ko dida it iya lawas nga ada hit nga kahoy, nga di maura-ura it iya kabari. Kay nabari naman matuod. Ambot kun mabuhi pa it yana, so no question, mister, pag kumita ka hit nga im puno hin kamatis, kun naunan-o, maupay naman la kun mabubuhi pa hiya, di ba? Maka-survive pa hiya. Sana naman lang, siring pa, mahiagom-agom kami hit kahinog kay daan na may na mga bunga naudog niya, pahiagoma gad anay kami hit nga bunga, hit nga kamatis. Aman waray man hiya hit tamaki, natumba man la hiya, diri pa it ada hiya makaka-shock time. Oh, so guys, ayan, tigtatanom pa kunta ako hiton nga akon oregano, pero ur-uni na la ngahaw. Kay ini, makusog-kusog gihapon it uran. Kastilang Ginoo, daan siring ko adi na kabataan, pinanihirantan, haroy, makuri na liwat kun asa it anay tabla. Ahay, ini mga hiro-hiranat, pastilan. Hagis, Ginoo ko, kanamot nag-aabot, pastilan. Kinahanglan ta higtan ta it nga kamatis, kay mamanupay na la natutumba, kontra it nakakatamak. Ay, makatamak nga kita hin kamatis, kaprisuhan. Ambot it natutumba kun nakakapriso. Pero asya iton nga mga words, it di ko naintindihan, it nga nasiring nga, paginay, bangin ka makatamak hin kamatis. Nagtataka akits kun ano it hiya. Ina ginhigot ko. Kay damo na pa naman it bunga hadto. Pamati ko may daan na tada magkaunom. Magkapira ka bug-os nga kamatis. Sige, gamitan na gihapon, maiha la. O, di la ka maiha, kay may naman bunga, kaharani na. So, guys, salamat! Salamat, an ideya. I-chat, siring pa, bato na daw tak comment kung kay ano nga mas delikado it nga nakakatamak hin kamatis kontra it natutumba.